Shalom Moria, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Meriah ukurta i bas wari si sendah, jumpa ka kita i bas PA Moria. Janah guna ngaloken kata Tuhan, mari lebe sipindo gegeh arah pertoton, ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kesempaten si mehuli si isikapkenNdu man kami guna banci bengket ku bas PA Moria i bas wari enda. Erpengarapen kami, Tuhan, si nampati kami guna ngangkai kataNdu, seh makana kataNdu enda banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Ajari kemahenNdu si ipakeNdu guna nehken kataNdu i bas wari enda, seh makana ngasup ia nehken kataNdu alu payo. Ngerana Kam man kami kerina, o Bapa, aloken kami kataNdu alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ibuat i bas Kitab Pengerana pasal 11 ayat 9 seh kari ku pasal 12 ayat 1, iogeken kami man banta nina bagenda. Ajar man kalak si nguda. O kalak si nguda denga, meriahlah atendu. Meriahlah atendu tupung kam nguda denga. Lakokenlah kai si atendu ilakokenndu. Ikutkenlah sura-sura pusuhndu. Tapi inget maka Dibata kap si ngadili kerina kai si ibahanndu. Ola pelepas dirindu i bas aru ate ras ukur gulut, sebab kengudanndu labo kap ndekah. Tupung paksa ngudandu, ingetlah si nepa kam, ope denga seh tahun-tahun si dem alu kiniseran. Tupung si e pagi bagenda nge nindu, "La kal meriah nggeluh enda." Seh i jenda kata Dibata, janah tema si seh man banta nina, natang-natang anak si nguda. Enda dalam rangka kita mperingeti ulang tahun Permata si pe-73 tahunken i bas tanggal 12 September enda. Moria si ikelengi kami, lit sada lirik lagu rohani nina bagenda. Masa mudaku, masa yang terindah, masa Tuhan memanggilku. Masa mudaku, masa yang kukenang, kutinggalkan semua dosaku. Lirik lagu enda mungkin rusur sibegi atau mungkin pernah ka siendeken. Ya, lirik lagu enda menceritaken kerna uga riahna tupung paksa nguda denga. Masa yang terindah adalah masa muda, nina. Engkai kapndu makana bage? Kita pe pernah nguda, me bage? Kita pe pernah menikmati masa-masa muda. Masa-masa si tuhu-tuhu meriah kal i je. Engkai makana bage? Adi siukur-ukuri, tupung kita nguda denga, ya, secara fisik lebe kita megegeh denga. Kesehaten fit denga, langa melala pinakit. Ya, bage ka pe secara semangat berapi-api, semangatnya tinggi. Ya, bage ka pe masa-masa produktif janah kreatif, melala ide-ide si muncul tupung kita nguda denga. Me bage, siapai kita si mengalami si bagenda rupana? Pasti kerina kita Moria pernah mengalami masa muda, janah erpengarapen kita masa muda kita menjadi kenangan yang terindah bagi kita. Me bage. Masa muda enda masa terindah, e makana perlu kal inikmati. Perlu kal e idalani alu ermeriah ukur. Janah bagenda me ikataken Pengerana nandangi anak si nguda. Ya, makana nina, "O kalak si nguda denga, meriahlah atendu. Meriahlah atendu tupung kam nguda denga. Lakokenlah kai si atendu ilakokenndu, dingen ikutkenlah sura-sura pusuhndu," nina. Ya. menyadari bahwa masa muda itu masa yang perlu dinikmati alu meriah ukur. Ya, perlu ilakoken i je kai si ateta ilakoken kita. Kai akapta meriah perlu e ilakoken. Nina i bas kitab Pengerana. Kenapa? Karena masa muda itu tidak lama, me bage. Lit kari masa-masana lanai ka kita nguda. E makana tupung nguda denga, e nikmatilah masa muda itu, nina kitab Pengerana. Jangan sia-siakan, ya. Ula pediat, terlewatkan begitu saja. Tetapi nikmatilah setiap tahapan-tahapan yang kita lalui. Ya, seh makana meriah ukurta, janah masa muda e menjadi kenangan yang indah dalam hidup kita. Nikmati, nina Pengerana. Hanya saja, ya, i bas kita menikmati masa muda e, perlu si inget makana Dibata kap si ngadili kerina kai si ibahan kita. E maka ola pelepas dirindu i bas aru ate ras ukur gulut, nina kitab Pengerana. Ya. Masa muda yang indah itu perlu kita nikmati, tetapi ingat bahwa apa yang kita lakukan semuanya harus dipertanggungjawabkan kepada Tuhan. Ya, artina kai? I bas kita menikmati paksa ngudata e, kai pe ateta si lakoken, ya, kai pe ateta si bahan, silakokenlah e alu meriah ukur, janah i bas kita ermeriah ukur nikmati masata si nguda denga e, daramilah keriahen si la mpeturah penyesalan di kemudian hari. Me melala kel kalak-kalak si nguda, seharusna min ndai masa mudanya masa yang indah, tetapi banyak anak-anak muda justru ternyata penyesalan yang ada dalam hidupnya. Me melala si idah bage. Bas masa-masa produktif e, bas masa-masa semangat tinggi e, bas masa-masa la pernah gejapna latih e, bas masa-masa si katawari pe kapna meriah e, justru melala anak si nguda ndabuh ku bas dosa, seh makana penyesalan i bas kegeluhenna. E makana nina Pengerana, inget, kerina harus dipertanggungjawabkan kepada Tuhan. E makana kai pe ateta si lakoken, ya, daramilah keriahen si la mpeturah penyesalan di kemudian hari dalam hidup kita. Artina ketika kita menikmati masa muda kita, harus kepeken hati-hati. Memang, harus kepeken hati-hati. Karena tidak semua itu membawa kebaikan dalam kehidupan kita. E makana enda me si ipeseh man banta i bas wari si sendah. Dalam rangka hari ulang tahun Permata GBKP si pe-73 tahunken i bas tanggal 12 September enda. Ya. Erpengarapen kita kerina anak-anak si nguda, terkhusus permatata i bas gereja. Mereka bisa menikmati masa mudanya dengan sukacita, meriah iakapna i bas ndalani masa mudana, tetapi i bas ia menikmati masa mudana e, la terjadi penyesalan di kemudian hari. Uga gelahna banci bage, Moria si kelengi kami bas gelar Tuhan, nina temata i bas wari si sendah, natang-natang anak si nguda. Bagi kata kami ndai, di masa muda, masa yang indah, tetapi justru pada masa yang indah itu banyak anak-anak muda yang jatuh dan menikmati penyesalan seumur hidup. Uga gelahna anak permatata la seh ku je, tanggung jawabta orang tua, nande, Moria terkhusus kita kerina. Ibereken tanggung jawab man banta natang-natang anak si nguda. Apalagi adi sinen masa-masa si genduari enda, ya, sinen jaman si genduari enda, tantangen anak-anakta si nguda begitu banyak. Melala kal tawaren-tawaren doni enda si banci tempa-tempa mereken keriahen man bana, tetapi justru meneken anak-anakta. Narkoba, pergaulan bebas, ya, bahkan sampai kepada seks bebas, ras si deban-si debanna. Ya, media sosial juga. Tatapen mata, e tuhu-tuhu jadi keriahen tempa. Tapi tanpa kita sadari, bisa jadi meneken anak-anak si nguda. E makana kita selaku Moria nina tanggung jawabta natang-natang anak-anak si nguda i tengah-tengah gerejanta. Seh makana banci meriah iakapna ndalani masa-masa mudanya, tetapi tidak terjadi penyesalan di kemudian hari. Uga carana Moria, si pemena lebe. Harus sibekali anak-anakta enda. Kitik-kitikna nari, entah si enggo remaja atau bahkan yang sudah permata. Marilah tetap kita bekali, tetap kita ingetken kerna kata Dibata nandangi ia. Sebab kai nina firman Tuhan, "Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku." E makana kata Dibata enda harus la banci lang, harus memang kita sampaikan. Lalap ipersingeti nandangi anak-anak i tengah-tengah gerejanta. Seh makana kata Dibata enda mbabai ia i bas dalan Tuhan. La ia celus i bas ndalani wari-warina. Natang-natang ningen e berarti negu, ya, nagang, gelah ula ndabuh, gelah ula celus, tetapi tetap ngasup erdalan alu mehuli. Kita pe selaku Moria harus natang-natang anak-anak si nguda, gelah ula ia celus, gelah ula ia ndabuh, gelah ula terjadi penyesalan. Tetapi banci ia tetap erdalan i bas dalan Tuhan. E makana si pemena si la banci lang, tetaplah ingatkan. Tetaplah tekanken kata Dibata enda nandangi anak-anakta. Seh makana iangkaina sura-sura Tuhan, seh makana iangkaina kai si mehuli, keriahen si apai si banci maba kiniulin man bana, keriahen si apai si banci memajukan masa depanna, janah keriahen si apai ka si banci meneken ia. Alu litna dasar iman si paguh, kata Dibata si paguh i bas ia, ngasup ia mpertimbang-pertimbangkenca, seh makana i bas ia muat keputusen, la keputusen si salah ibuatna, tetapi keputusen si maba kiniulin ku bas kegeluhenna. E makana si peduaken kai si banci silakoken i bas kita natang-natang anak si nguda, gelah ula ndabuh, gelah ula ceda masa mudana, si peduaken si la banci lang harus silakoken. Sitopanglah ia tetap i bas pertotonta. Totokenlah anak-anakta. Si ndeher, si ndauh perlu sitotoken. Gelah alu bage, i bas kekurangenta kelangasupenta, ndampingi ia 24 jam i bas ndalani kegeluhenna. Tupung sitotoken ia. Yakin ras percaya kita, kuasa Kesah Si Badia si negu-negu langkahna, seh makana la ia guling, la ia celus ibahan doni enda. Janah si peteluken, uga kita natang-natang anak si nguda enda, jadilah sahabat. Jadilah teman nandangi anak-anakta e. Uga sekalak anak, adi lit sahabatna, ntah lit teman dekatna, nyaman kapna nuri-nuri. Malem atena tupung ia bercerita, Dia tidak segan-segan nuriken isi pusuhna, nuriken pergumulenna ras si debanna, si debanna kerinana. Siapa yang harus menjadi sahabat yang baik bagi anak? Kita orang tua, terkhusus Moria. Jadilah kita sahabat nandangi anakta, gelah ula ia ku darat nuriken isi pusuhna, ula ia ku darat ndarami kenyamanan hidupnya. Tetapi kenyamanen e idatkenna i bas kita. Seh makana tupung ia nyaman ras kita, banci lebih mudah kita mengarahken anakta enda, mpersingeti ia ku bas dalan si ngena ate Tuhan. Seh makana i bas hari ulang tahun Permata si pe-73 tahunken enda, erpengarapen kita, anak-anakta si nguda, jadi generasi gereja si banci maba pasu-pasu nandangi doni enda. E maka selamat kita natang-natang anak si nguda, seh makana anak-anak si nguda jadi berkat yang luar biasa bagi dunia. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, enggo ialoken kami kataNdu, Kam si petangkassa pengangkan kami, janah kuasa Kesah Si Badia si nampati kami guna ndalankenca i bas kegeluhen kami. Seh makana kami kerina anakNdu Moria, banci tetap ngasup natang-natang, negu-negu anak-anak si nguda i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah jabu kami. Gelah alu bage Tuhan la ia celus erkite-kiteken tawaren doni enda, tapi tetap i bas masa ngudana. Ermeriah ukur ia, ras idalanina kerinana i bas dalan Tuhan. Seh makana malem atena i bas ndalani kegeluhenna wari lepas wari. E maka pengasup kami selaku nande, selaku Moria, guna tetap natang-natang anak-anak kami, seh makana kerina anak-anak kami si nguda banci jadi pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. Erbuah dage kataNdu i bas kami kerina, o Tuhan, sebab reh kami ku Kam mindo gegeh, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mejuah-juah man banta Moria, salam sehat, ras salam berjumpa ka kita pagi mulihi i bas PA Moria minggu depan. Tuhan si masu-masu.